Ja, klar. Das ist hier Lena Fischner. Ja. Ja, du Backflip! Oh Mann! Mann! Jetzt geht's! Corruption camp. I stay pimp. Yeah, homie, I'm a real pimp. I stay pimp. GBG. Yeah, homie, I'm a real pimp. Yeah. Don't call it mine. Yeah, you are here in Breck for filming some clips. Yeah, yo. None of y'all niggas real enough to come fuck with a nigga like me. See, niggas like me get money. Hey, we get money. Niggas like me don't play. We grind hard like every single day. So. Hei gutter! Zoomen ned. Herlig fin! Kom igjen nå, Søren. Dette klarer du. Nei, jeg gidder ikke. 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 Stian dropper! Stian dropper! Dropp! Nå tar den dupperen, tror jeg. Nei, nei, jo! Få ta den, da.
Nå gikk jeg hjemme i fjor. Hvem faen har dritt nå? Her oppe og silleren her. Ja, ikke dritt i. Ikke heller. Fy faen, det er lei, ass. Nei. Jo. Nei. Det er Chris dritt, den kom derfor.